kum sw rap bam na di the ki, aniu ta tu appreciate swloumei, mei sister pui ram si, sa rap, sa rap tuang ni. Kum nang file guna kasiam bam thu. Patient nunc sam gang dang tuang dui kai. Patient khat kang puni e, emergency khou ruina. Kamei ha kabung su lana, kabung sumei kheng ngam makmei tuang bung lam su ta lam lana hospital khou kamei lam puni e. Zauc thu, zauc thu, go ta san di si, go ta, go si, san thau da, kum the ta. Sister? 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 Atuang patient hei ni kabung su lang nga khang nga mak na kung zauc lu zai puni kamei hei emergency swmei the. Tabui ram su su hei na sa bung khou. Zaengmei thum tang the, na mi tu nuh mak, ba na ba, ba, ba. Zaengmei thum tang ni na thu clinic na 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 se na kai khou mak na chu no. Kumna na ni thu gang rap, kading khou gang na su thei, kum thei, kum thei, sa rap, sa rap kai khou ni, aniu thu ready chu sw ngam mak ki na kummei kaguay tu ni. Sa kai thu nam tu bui chu namei tau. Api ni su, tingzin le lakhwan ni, api steng a. Ai tat ni tat da ngam mak khe, la sa ngam da mak khe. Sister, kamei hei fever ni karing ram kau the, fever ni check swlou, zang nai thuk the, kamei na tu dang mak ngam makmei. Kiu nang naumei ta gangduangmei khou thu thau da, attendant thau cho, kapui cho, kanei cho. Ai kapammei de, sister. Gay thi, gay thi kum ta, aniu guay, chacha khang swmei ta swlou pan the. Kaniw gut ho, ai mei patient hei na cham ni kasi. Kumna guay pi tuang guay na. Kabung suna talan sw suai bam kamei hei zang nai ni thum na tu dam, na pu sui mak khe kumlana kabung suna kamei khang ngam na mak khe kamei hei. Sister, zauc zai mak na zauc ru. Doctor ta tabui tak kana. Doctor thu round sw kan de hei zi hei su patient nai bam tiki. Te round sw kan de kamei te guang tram de. Priority, emergency swmei patient thu priority tini de, sister. Eish, na guay na ram ni patient hei zumei trip sw nga kalau kan de kapan ra, pai ni nu ra sa. Sa ni su su nai na bam de na. Guay tuang bung sw ni ho de rap rap ga viral kan de. Nangniw kummei sister kummei nai bam di thu patient tak di kai zan ni tak di kai. Nang training tan mi cho. Ta thau than ma cho ni tu hai hospital khou dui mei bam do. Doctor ta kau kutum thu tau hai nang thay mak ke ta training ta bam ni ta nang thay mak ke ta senior nurse ta, experience mei ta kau tau hai sister. Tumai thu. Guang rap ti hei kau la wei tha. Ba thi. Nang tu tu mo sala tia tia ni bo ni thau la san. Sis, tau, san san sa lo ni tau phau lo mei tabui sw bam gay sw thay ni. Tabui hospital lan sw ai kan tau dam mak tu. Bai mo hostel zau ta drop ni. Ang phu thu phone sw. Ai mo nu. Ai zau ta, sa dan ni tu. Hapta dam hei tabui hospital thu ai kan tau dam nu. Sister. Sister. Atau hei. Sister. Patient. Sister. Kamei kabung suna gang ni sui tiki. Kanei nei ta attend swloumei nei nurse tei, kanei nei ta ariu zui lou ta bam na. Kana patient kabung suna bammei hei, su ran ran thau rui ke, kanei nei ta irritate swmei hian thau the, kumna tau hei, nurses, kanei nei nei rui na, kabang senior khat ta information tiilou na, good nurse tuang role tei bu da puni the tau. Talan sung di ho kum hospital ang ngak tra ti sa. Sister, do sa bam the. Hai patient hai 30 minutes se careless sw lang ni priority ni ti ma. 30 minutes se tang mi na hai patient ha. Hei zai ni mi hospital di thoi mi mo. Sister. ding mak si thay ni tu mei tu hospital la ni. Mak ra de. Mi zang ni bo. Mi zang ni. Ai mu dui bam si thay mak cho. Kang kariang mi hospital nang khang doi. Ngak e. Tang guang kum thi hui. Ala, training ta bammei sister kum ida la ni. Atau hei good nurse tuang role hei kamei kathau thaymei nurse akhat re. Kumna kamei hei ward kang lana, katuang taanv kamei rui tanamei tuang thau thayna tai bammei tuang nurse akhat tuang role e. Tabui sw thina ni guay khou. Sister, kala rui na complain sw bam the kabung swna ni. Ba ni ba thina mei ha. Talan sung bam ni he, nang khat chen BP zauc lamei mak e. Tabui hospital tu nang ni khou ai gan tok ma ra di he. Lung gay riu aniu bam, aniu tuang gang e sai ta kumna gayna tu lou da kani di de lung gay na. Tabui tabui complain bung swmei na ramh mana tabui tabui sw bo. Api ni sw, apuk ni cheng, abung sw mo sa da ri ho thai kuni hi. Bo, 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 bo. Kau si saruk rap di hi. Amik si rap ta ngam mak khe. Nrui ni thau da sak ni. Azan Sister Rose twna kaw e de, ai khou guay tuang department khou senior staff nurse swna phung bammei de. Na tuang vital check sw hei khou ni, tabui tabui fever azuh nai so samei tei ni. BP le kanu normal bam dai samei tei check sw hei khou ni de. Chua, kum e sister gu ni tuang e no. Ang na. Kala nai di thu tabui masai chu sai dam the amo. Nde the the ni. Phone nim na ni tabui tuang patient ta priority ti maram ang na kadi na amo. Tau kati na bai mai. BP normal bam di the, nang loose motion sw e bam sing tuang BP tu normal khou bam de, BP low sw mak ge, temperature tu kati na kum nai na ni. Ai kumna duty doctor ta call swna, na tuang tabui tabui ti rei na bo samei tei ai call sw puni de. Kai thu fever kau hak tuang ni khou. Satrin ni tuang ni ke. 108 tang kun tho. Hello. Yeah, good afternoon, doctor. Doctor, patient akhat new admission kha guang bam e, severe pain abdomen, loose motion, fever ni. Tabui tabui swlou nuh puni, tabui tabui swlou nuh arei puni bo. Oh, oh, oh. Gay de, gay de, oh. Tina busy swmei bam de ni. Treatment painkiller ta tiilou hei thu, fever kai khang, fever tuang management ta swlou hei thu sai de, mei ta swlou rei puni de. Kumna sister gu nimei tuang na kla tari ni. Nai, sangrang pana, suna bam tei ni. Ai ho, ai sai thei pung hen khat bam di hi ki. Nang talan sung sung bam na ani nang thei zai pung thei bam ni bo. Nula hap na ni painkiller ti pun te. Su ni tu ram madai. Su mak ge sister. Su si su mak ge balance. Su mak lang di. Painkiller ki thu ti la kan tha. Fever dai mi tuang fever hei the, mei tang khou painkiller injection tu ho tiilou dat kan the, mei tang khou fluid management sw khan ni, katuang dehydration sw mak khang fluid management tei swlou dat kan ti the. Minute lu daw tang khou na kum relief sw kan ti the, lu kai ta ri. Kai lu de ai nang ta dui zang kai mai ho tu di ki nang bo phian phian na ni. Zang si nu mak ri ne guak ta tiam tiam ta hei na. Nang dui ram zang mu ri san, nurse nunc ri san, liau ra di hei ai ni, so da ni mak e. Zang bam si pat ta tiam tiam. Oh, kum tu kumna. Ramai ta ni he. Zangkai tu nian pat tu zai ra na ni. Aniu tuang first drama hei mei khou ruina luailou the. Kumna second ke nai de de. Aniu tuang mei first drama ruina, katuang, aniu tuang drama tuang khat ruina good and bad quality role of nurse. Mei tuang kaba hei nai e, sumei lungning ryanrana gangmei ganv khou nurse akhat rui ariu chuilou e thei, half of the problem sumei ryanramei hei solve sw tuang e. Kum mak ge thei patient problem hei katuang sumei hei increase sw tuang e the. Trust hei nai ni tuang ram the. Kumna aniu nurses kathui hei chuzaenghmei, khengthaymei, maansei rui respect swlou nimei nurse akhat sw kho twna tarian ni tuang e. Kumna mei tuang drama tuang hei akai Delhi khou thu, hospital dai dai khou taanc bammei guay ha aniu ta tukumna patient ta ariu khang samei ha aniu ta chamlou e tiki mei tuang drama ni akai luang tu bammei Manipur khou taancna bammei kaguay mei ha katina training han rau e. Kumna Manipur khou hamei sa the tabui tabui bai khou aniu nurse akhat sw lana makumhmei tuang simei tuang quality khatni maansei swna sw tu gu thu mei khatni nai e. Kumna mei hei ni aniu nurse akhat lungpuammei zauzianmei nai bam sini patient ta thu aniu khengthayna tantalou kho, sumrui swlou kho samei tuang drama akhat the. Kumna tau second tuang drama ruina CPR. CPR samei hei cardio pulmonary resuscitation sa tuang e. Cardio samei heart re, aniu guay tuang lungthu ta re. Pulmonary samei ruina lungs e, aniu guay thu laa lana bammei ta re. Kumna resuscitation samei ruina aniu tuang English khou tha sai thei revive, tiring thaulou datmei. Life saving method in emergency situations such as heart attack or heart arrest. Cardiac arrest can be caused by a heart condition, suffocation, drowning, electrical shock, etc. Akai luang thu bammei nunc khang dedicate swlou ni e, mei tuang drama hei. Thowkumhmei lau tat bammei, gari thouna bam khou, lau lingna bam khou, tabui tabui, duizuanna bam khou, electric rui shock swlou twna, thowkumhmei kathu la ngam mana, punna bammei ta ti hei. Aniu guay hei nurse, doctor na rui ra mak ge, mei CPR hei normal maansei na rui sini. Mei CPR maansei tuang tiring thaunamei ha chance magayna rui thay nuh the samei tuang drama hei lelou puni. Aniu tuang drama hei kumna kailuang thu bammei kathui, lau tatna bammei, lairik thay bammei nunc khang sini mei tuang drama hei dedicate swlou ni e. Kumna tau aniu tuang team tu ruina ready swlou tho. Atau hei aniu tuang kamei shopping tatna bam tuang e. Shopping tatna bam khou kamei ryanramei tuang khi sw puni e. Hello. Ai shopping tat bam tuang doi. Na khang ni ba tuang. Asa rana khang si zai ni ba. Program ram gay ri si, program ram gay ri si. Hello. Ai Sarojini khou shopping tat bam de. Alai program ram gay ri si na. Nang khang tha lagang ngam mak khe, arana khang lagang mak the. Hello, hello, network nungai mak khe. Hello, oh, chu dat the. Ruangmei form freshers meet do. Ruangmei nurses get together ro, luai si nung. Hei ban ha kummei tei hap riang kanei ta ni ma tuang si. Tabui swna, the celebrity status tu. Kumna, ai shopping sw bam di he, ai tei disturb swlou gay mak khe. Kumna la khat da ruina ai twna nei tu rey nei ta pi nei la tei ni. Sa tuang e na. Pi nei la shopping tatlou khou, Ruangmei nurses get together gang the. Ai tu haklou khou hei ban hak dam mak khe. Celebrity status nai tuang tho. Alai. Salman Khan zi makai coat kanei na doi sa tuang. Kum ta ai celebrity nang mak khe ni sa bam ni. Tabui sa rau nu thay dam khe pi nei la. Akhang drama khang script ti tuang e tiki ai arana tuang dialogue sa kan de twna ai sei shopping ta bam tuang the. Ai rui mei machine. Sa na kana, mak khe kai khou ni almirah kathumh kadai, lam bang khou kadik se. Seng ta pa khang de thei ban ha khang mang dara. Ban ha khang mang dara. Akai pu hu se, mei za ki nei ba lu ta khang hu. Kakam kakam na shopping ta tuang ti tho. Kakai ta tuang sa dai duty ta tuang. Kakai ta tuang sa duty ta tuang khau ta padik se. Sarojini khou tabui ram how gay gay sw ni luai ti ta. Lei, mei khou ni la ni da, zing thi hei. Mei khou ni la khou, Rongmei nurses get together khang ni. Lou kai ra khou. Shopping hei ta gay ra. Sunday market, Sarojini Sunday market. Tabui ram tin so, panty khou taliang mei da ni mak khe. Tilang na ni, phay barau bam si ba. Ai ta katun, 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 katun na ni, akai masei nunc, pura katam ra. Phu na da ri ni. Hei kummei situation ni nai na. Kumna ha. Drama tuang thay lay na taw hei ai hei. Condition bai nang na pan the. Kummei thiak sw. Akhang athura na si kum. Aban sw tha kum. Ngam kan mak gay o, Sarojini ta bammei guay. Mei guay na thau zu kakai address kan tabui bui kan than nang sw e. Sw khou, dui kagang thu dui. Bhaiya, bhaiya. Bhaiya, dui gang la thu. Oh, pi, pi. Api. Lipstick ni tei hei, kalun na, lo, lo. Sa, sa, sing kam di hoi, hau nung tuang ai. Mei khou thu kumlou gay mak khe he. Ai, mei guay na tabui thiak sw cho thei thaymei swlou gay di tu hei. Nangniw medical line khou bammei nai bo. Check response. Oh, kum ta. Check response. Ai mu selfie la ni kwa. Mei thiak ta sw bammei ta viral ta, ta khang na thiak ta nunc tabui ta. Medical line khou bammei nai ta swlou di ho. 102 call sw di thu tabui bui tuang sum chu tabui bui tuang, nang siam chu ai thay mak khe. Scene safety and clear people surrounding. Clear surrounding. Hello, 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 hello. Oh, is this emergency number? I call from Sarojini Nagar. Huh? I can't hear. Please, please, please. Sarojini Market, gate number, exit number 2, please. 25, 26, 27, 28, 29, 30, change. Pulse nai the, pulse nai the, ambulance khwan ni chu kum the. Mei na katuang phey ban kaniw ta zauc silou o. Api. Dui zang thu, dui zang lou khou kum ta api tidung, kamei ta ngamei ni tidung thaulou khou. Hei di, hei di. Nang ambulance a? Oh, ai ambulance de. Mansei azu, kum kai na tho. Azu, ta ram la, di. Wa, ai, kanei kum pon hau lou ni. Nang tan hak di do, thiam e di ke. Ai, sei, Sarojini ram tan gu luai di ta. Ram tu di la ma kha se. Tahan na kan thai. Patient tei kamei ha, makummei tuang pun kai mak ganv khou CPR tiilou mak ge sa tei thei nuhmei tuang chance nai e. Kumna tawmei CPR tiilou khou ruina patient ha kamei revive sw dana kamei kakai, hospital safety khang, safety further management khang hospital khou shift sw kan the. Kumzua ki patient ha conscious gang ta the samei tuang role the ya. Kumna taw aniu tuang CPR tiimei tuang step, aniu tuang Catherine ruina kamei step nai e, mei tuang step ta kamei salou puni e. Hello, hello. Aniu rui na taw hei dui na na CPR tuang show swlou kan e khou a, mi Regina Baukaimei kan khou tei ni, mi tuang chest khou compression swmei, kapi khou position swmei guay na ta. Hei ta explain sw khou tu ta ban rap nai hei tiki kaganv dui mi zaeng kha dui dui na salou puni. Adult sam thu ganvthau nunc ta swmei thiak bai, galau nunc ta swmei thiak bai, kumna infant na nau nau na nga heng heng nga swmei thiak bai bai ni. Kumna sam rap rap na salou puni de. Na hei sam bam khou ai khalat khat ni salou puni. Sam thu movie mak gayna zauc ding e. Thow ai class 5, 6 ganv khou de movie zauc tuang e si. Doctor rui pat ni na dum, ne, si, sip na kumna ni. Na, family na ne khou pat na, "I'm sorry, we can't help your patient," kum swna kap thau thina. ICU room thu ta gut ni na ni ka, kakai kamei zian pui ram tha kapui ni ni. Kumna thei tuang zo, thei tuang zo na ni. Kange ka dap khe sw na kum the lo. Monitor ta tu, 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 ta thau dap ni na hei tang lu ni howlou khwang e na than ning e. Hei ba, hei ganv khou ta, thei tang hei tu nim da, kum da bam khe sw tiki, ring thau da bam sw ti chu, na ai hei ganv khou ta thoi mu ge na. Na ai nursing tamlouna CPR, basic life support tu nganv ta. Khat ni realize sw ka hei movie ta pat mak ge si. Ke, aniu tuang drama team na ata CPR tuang hei lam khou katina kha explain swlou tei khou mak guayna ni aniu tuang viewers guay khang thoilou khang. Na kum sam ziang hei ta ai sw bam ke ta khan pa tuang dan mak tina relate swlou plan le. CPR a, tau a, ai sa ni ho. Scenario kanei nai e, khat rui na aniu witness sw makmei, khat rui na witness swmei nai e. Tau ding khou, hei ta CPR khou e ni chest compression le breathing ti ni na re. Atau aniu na breathing tuang show sw mak ge kalam ki ho api Regina ta Sarojini kakuay ta bam khou rui na kamei a aniu mik, aniu hu khou bau kai tuang ni na. Kum tin zaeng khou khang breath ta kage mei ge, kum zaeng khou chest compression ta ti kan tuang e. Hei ma khat da rui na asei daw a, COVID pat mi zaeng, COVID ho, breathing khou rui a kum khou rui na transfer sw na ni. Lei no nunc ta. Kumlou na ganvsaekc nunc rui na kagay tu na zauc zang na phuammei nunc ni nai e, hei ganv ta mouth to mouth breathing ti nuh mak ge. Kumna khat asaekc tuang scenario khou da rui na nrui na guang a sw nganv ta kaniw muang ta phuammei nai na hei ganv ta ni aniu mouth to mouth breathing sw nuh mak ge. Kumna chest compression na 2 minutes, within 2 minutes lung khou aniu tuang brain khou a oxygen le blood circulation guang ge twna thei thei puni na. Hei chest compression hei CPR hei within 2 minutes khou hei patient ta, nang tuang patient thow puni kai khou bam ni nuh de, chaeng khou bam ni nuh de, nang khat ta kumna liau bammei ta how e tha first aniu rui show swlou kan e, kangaeng khou dap ma, api, api, api na dap kanmei ta, kangaeng kaneimei khou dap ni na de, khat na khou ram mei kumna forcefully mei bau khou dap ni na re, kumna patient tuang right side khou, right side khou ding ni na re. Kalam ki ho, left side khou ding na, pi api lak ki khai pu zang bo na kumna zibam khou na, liau na neilou na zibam tuang khwan khou na ta kaphi bam ni nuh e na ni. Hei zaeng khou rui na, right side, patient tuang right side khou ding khang the, kumna nang rui na kabau khou, why you will choose right shoulder? Sam ta tumei ni nganv ni shoulder khou na, kumna hei a firm place sw e, nang rui dap ranna ta bam si beu ni tuang ram mak ge. Kan tumei bam ni, nganvmei bam ni, aniu tuang izat mei ge twmei zauc ta sw ni tu ram khe, kum tina shoulder hei choose sw tuang e. Hei zaeng khou rui na shoulder khou nang ta tap sw lana three times tap sw na the. Apau, apau ni, apei, apei ni, anei, anei ni kum tap swna kata, na kamei na daw mak khe, tini kha carotid pulse ta check sw khang de, hei mei ruak khat, hei khou rui na nang tuang, nang rui na zat, zat, zat biak khang tuang puni na, nang tuang zat biak khang rui nang ruak khou ta kum sw lana, hei khou rui na away from your throat, hei tuang ruak khou rui na. Hei kum sw pat khou, sw pat the nang carotid pulse ni move sw ta nang phang puni na. Ta kathumh ni sw khang ram, kanei rui ni sw khang ram, mei khat na rui ni sw khang ram ge, nang tuang finger, three fingers na feel sw khang e hei ta. Kum swna. Hei ta pau nimei ta 5 seconds to 10 seconds, not more than 10 seconds. Sam kha kumhmei the khapau na cho tha 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Kumna pau na the ta 10 seconds lung khou sw ni tuang the. Mei khe nang pau bammei ganv ta, thiulou lou bam de so twmei ta ni zauc khang the nang mik rua. Pulse ta zauc tan tan nang mik rua zauc khang katuang chest rise kabung kalung bam de so ram kha katuang. Hei aniu ngaeng a kalung bam de so twmei ta zauc khang the. Hei tam be ge thu nang daeng kha ding bammei guay ta ni. Aniu tuang kandih khou hei sw heng zin khat kum kan e thu help tu sw khang ram na tau ni howlou kan e aniu rui na. Tow kak khang ni ram tu ni. Tuang guay ta responsible khang khat ta ti khang. Nang ambulance ta kau sw tho, nang ata help sw o, nang ban sauna kata ti sw khang na. Hei kum nganvna, hei sw bam ta ambulance guang makmei nganv khou ta, mansei khat kumna thei, cardiac arrest swna bammei ta tiring khang, compression ta continue sw khang e. Compression ha, 20 seconds lung khou, 100 to 120 ge nai e, hei khou ta 30, 30, 1, 2, 3, 4, hei ta ni deep swmei ta katuang inches nai da di e, kan thau khang e tei tha, at least 2.5 inches ni 5 centimeter, 5 to 6 centimeters deep swna re, and deep and fast, that is the quality of compression. Kumna breathing, two breathing tina ta scenario ai sala kan e, ai public khang, aniu public khang som zaeng khou na breathing ta kage mak khe. Without breathing, compression ta tina na the ma, compression ta quality compression tina na depth ta. Kumna galau nunc ta sw e tu tha ho, nang rui na only thumb compression swmei ta ni kage nai da di e. Hei tuang mei ban ha, nang tuang dominant hand, kan se rui na left hand, se rui na right hand. Nang tuang dominant hand ta first about khang, na interlock your finger like this, and then apka i nang tuang hei a, nang mei ban hei ta tabui sa tu tum ta kan. Heel of your palm, ni heel of your palm ta, mei tuang chest, sternum, end part of the sternum khou, between two nipples. Kha ta kumlouna, kumna, meic bau ni kumna khuk ni khuk mak khe. Meic bau kum khuk ni khuk mak kha. All the force should come from your shoulder. Kumna, hei kum sw lana, kumna hymna, kum sw. Straight, keep your hand straight, no elbows should not be bent. All the force will come from your shoulder. Hei ta suna, kumna tithaylou khang salou tuang e. Na American Heart Association rui na than thiak theng a tabui thiak sw nina so twmei ta, na iloi loimei tuang style khou ni kumna, with pictures, with videos kumna nai e, guayna Google ni search na zauclou pu o twna tithaylou tuang the, tuang pu the. Pu the, aniu khou tuang drama team rui swsuina sw kailou kummei ta. Kumna for general instruction, khatna tiilou ni e, kumna tingkum akhat khou, aniu akhat ratna thu every 6 months health checkup swlou khou, mei hei magayna khang important the. Kumna Ravguangc rui aniu pumc ta kasiam chuilou e. Meic ru khou aniu ni aniu pumc ta zianna bam khou, alcohol, drugs sinswna bammei kaguay thaklou khou, aniu pumc hei gari parts kum tuang de, every month service swlou khou, gari ni every month service sw e, hei ta kumna aniu pumc ni mei ta kage nai e. Mei tuang service kiu tho, aniu pumc tuang service kiu tho, health checkup for every 6 months. If there is any sign and symptoms, no alcohols, no drugs, BP, sugar nai thei thu, mei ta control swlou khang. Kumna aniu zat hei, zan, red meat hei tu gay e, gakzan guay zat. Tu bam sini control swlou khou, mei rui na peyna aniu tuang pumc khou, pumc kabiumei peyna nai e. Kumna parts aniu tuang pumc a parts akhat hei imbalance sw kan the tu e thei, kaganv chana fix swlou mak ge thei problem khat dai pat puni. Kumna mei tuang kaba the na, thungc ku the aniu tuang drama practice ni swsuina mana the kumna magayna khang, nunu khang sw kailou khang the thungc ku the. Api Ningthui twmei tuang party drama team ta peyna thungc ku e. Papat gugut bam sini zaucloumei guay rui na, patient kazauhna zaucloumei guay na khang ta thungc ku e. Atau thu next item ta kai ta di khou, short speech from special invitees. Thowkumhmei chamdalouna salou nimei tuang latkaeng nai thei nangniw mak guayna khang atau hei kaganv tiilou e, kaganv tei loulou pu tho, thungc ku the. Short speech from special invitees. Khat khat sina guang a salou pu tho. Sapou sampou swmei, aniu tuang sai Ginpi, khatni guest of honour, aniu tuang pou, Tingkulung, aniu kai madam, kanei mak khou, kumna aniu tuang Rongmei Nurse, Delhi NC Association, President Secretary Lu Leila, khatni Lu Regina, khatni kaniw tuang executive team, akhatni magayna aniu tuang senior nurse, akhatni ntau hei aniu tuang lungning gaymei, service swtuina bam gaymei aniu Rongmei nurse nunc pang, reyliang mak khou nangniw ta thuanc kumei tuang congratulation, alungning sing khou rui na, magayna ta tuang salem, chakhwang tampou sw e lungning sing khou rui, aniu magayna ta nangniw tuang simrui gaymei, gaymei tikailouna bammei khang ta, mpeyna Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kumna lui makmei akhang ni aniu guest of lui makmei chakhwang tampou swna, aniu tuang organization rui na carpet gay kanmei tiiloumei khang khatni Ravguangc ta daina thuanc ku e, nangniw khatni Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw diu. Kumna guangloumei thei lana, kaganv lou saeng e tu khatni nuh e ti tu layna kha kumna guangloumei tang lana, aniu tuang Rongmei nurse nunc guay tini, aniu tuang Zeliangrong Welfare Association biang rui na, magayna ta neihloumei salem ti e, kumna Ravguangc rui na nangniw khou suaihiam daina tiiloumei sw diu. Dingthaumei hei, kalam kanei kathu multi-purpose sw pui zaeng khe, mind swlou pariu. Kumna lu, aniu nurse nunc pang rui na nangniw hei kummei tuang chakhwang sw pou swmei, dai kanmei tuang nangniw simrui tuang dai kamei ni platform gaymei swloumei khang ta daina thuanc ku e. Kumna nurse nunc pang rui na nangniw tuang simrui tuang taanv na ramh ma, tang di Delhi City khou hei cultural promotion swna na bammei tuang any function khou kumna nurse nunc pang rui na promotion swna bammei tang mpeyna thuanc ku e. Kumna guang nimei tuang aniu tuang nurse nunc guay ta ni, kumna neihloumei tei, that way kumna mi tuang phuam hei dai katin katinna sw khou twna mei tei, nangniw khou kariaklou ni e. Hei kumna khat kanei mak khou rui na nangniw khou encourage lou nimei, akhat kumna Bible verse khat khat katiilou ni e. Kumna aniu samei kiu thu, aniu nruhmeipui khat swna, aniu nruhmei khang na ramh ma, aniu tuang North East mei khang ni the, Zeliangrongmei khang ni the, kumna khou gaymei khou expand sw khou, hei tuang Bible verse hei paplou ni e. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtain of your dwelling. Do not spare, lengthen your cord and strengthen your stake, for you shall expand to the right and to the left, and you, your descendant will inherit the nation. Twna sa e. Aniu hei, aniu rou na sw mak nga, expand na sa e, expand sw o, nang tuang cord hei expand sw o tw e. Aniu gaychamv bammei hei expand sw hei, gaymei tuang the kumna, exemplary swna aniu tuang Rongmei nurse nunc guay hei ni na, aniu tuang cord khou na ramh ma kumna, gaymei tuang entire North East guay khou gaymei tuang simrui tei zima sw chuina sw puni twmei tei, malungning khou, magayna tuang best wishes tei tiilam tuang e. Kanei mak khou, kumna announcement ni the, information ni the, kumna zaeng khou rui, magayna na sa e, kadaw samei ta nang e, laalou po twna ni tuang e. Kumna aniu Delhi khou Rongmei the, Rongpui the, Zaymei the, aniu mpeyna aniu tribe kathumh padeih kumna lungc karina swna pano swna lungc bam e. Kumna Zeliangrong Welfare Association rui na, aniu khat khat tuang network swna tan tuang khou twna, Zeliangrong Welfare Association Family Self Help Group twna nai bam e. Kumna aniu tuang nurse tuang permission khou rui na, mi tuang information ta aniu khou tiilou puni, nang ta cooperation tiilou o twmei kalam kanei the. Hei kumlana, Zeliangrong Student Union rui na, taring sui ni skill nunc kiu, mi hei, puinau puidai twmei tuang movie screen sw puni, kumna nganv dang khou rui na, aniu Zeliangrongmei tuang moral, puipu, puiliau, puisang twmei tuang drama pa puni, screen sw puni twmei sa e, kumna laalou twna ta, aniu tuang publicity information secretary rui ti kumna, khou ni nganv nganv, aniu nurse nunc khou, puipu khou salou o twna saloumei sa e. Kumna, athum kha aniu tuang resource person, aniu tuang chakhwang swmei, Max, kumna kamei rui ni aniu khang resource person pary gaymei raclou kan e. Kumna aniu tuang financial lam khou, insurance tuang lam khou, thalou kan mak khou tei. Kumna, free lucky draw twna, kumna, free de kaman mak ge ki thu, nang tuang question hei, yes or no. Nang tuang yes or no na de, kumna ka attractive sa prize khou nai e, kumna mi zaeng khou rui na, mi tuang yellow slip akhat khat lou na nangniw, kumna fill up lou khou twmei tei, appeal sw tuang e, kumna, prize thu kumna online khou na committee nunc khou le. Hei tuang lam khou, aniu tuang zau hanei guang, kani aniamhmei ni, zau niamh the, niamhmei the, kumna insurance sector khou tana bam e, kumna aniu ni aniu tuang insurance sector khou ni na financial kachat kani kariu na, aniu tuang zat ti hei ti promote sw tuina sw khou, financial reliable sw ti sw khou twna ning e. Kum zaeng khou rui na kaganv tiilou khang ta daina thungc ku the, aniu Ruangmei nurse guayna, simruipui nunc guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam daina daina tiilou sw diu, guang ni mak khou kumna tan tan sina, tan kariuna ban guang tan tan khou twna ai tuang, bia na salam tuang the, thungc ku the. Thungc ku e, apou ta, ti tu tuang la sa ni salou, kami ta, daina thungc ku e, kamei ta. Government hospital OPD ticket online and offline procedure. Kum thiau swna la ni cho twmei ta tithaylou ni e. King chui lu gay o. Reymei khou lu, Zianpuilu Marina Dangmei, AIIMS Delhi, mei rui laalou mei sw kan hok ganv tei. Good afternoon, everyone. Ai ta, zan thu tau kha pang hei thu Marina Dangmei the. Ai rui ta namei Trauma Center khou ni, AIIMS Delhi Trauma Center. Aniu trauma center khou thu mostly trauma case the, kum thu, most of the patient hei emergency zan case guangna khou tu rui na sort out swna ni, patient tei admit swmei nai the, kummei thei, emergency khou rui na kumna discharge swmei nai da the. Kummei zaeng khou mostly hei, OPD khang na khou twmei hei follow up patient khang priority di twna ni hei, offline, online twmei zam sa khang tei hei di kam nai the, mei khe khang thu. Ntu patient tei admit swlou the, discharge sw the, same day discharge sw nai tei rui na, mostly aniu rui na samei thu, patient nunc ta, advice swmei thu same day khou ta, OPD kaniw ta ni, guang kaina, receptionist hei, first floor ni emergency zam karu khou tei, first floor 106, counter number khou tu rui na, OPD tuang ta follow up tam, timi kha doctor nunc rui tiiloumei timi kha, kaniw rui na tii kak khang ta, kaniw rui na system khou entry swlou ni thei, discharge summary khou tei, date, month, hei na guay ni, timing kaniw ta hylou ni, kaniw seal louna, na kaniw rui na date ni hylou the, hei ta confirmation ni the hei ta. Kum tina mostly hei OPD tha, follow up patient ngan the, kummei kathou kummei, mostly neuro zam case, kummei thei ortho case, kummei main AIIMS refer swloumei, mei na hospital ba refer swloumei kaniw ni nai bam nuh e. Nai di thu hei online kani lan nuh e, online tei ORS portal na nai ni hei ta, apamei na, athuina rui na, kam, explain swlou the, in detail ni. Ai saloumei thei hum the, thank you. Thangc ku e, Pi Marina ta, lung gay e, kum thiak swna OPD follow sw ni cho twmei ta, thay bam khou na lung gay e. Thangc ku e, Pi ta, remind swlou khang ta. Kumna, short speech from special invitees, thow kummei salou nimei nai ta. Kaganv laalou nuh e. Second khou, second khou, lu thui liu Gangmei AIIMS Delhi kummei rui kaganv laaloumei sw diu. Meic gaymei ta gaymei tingzin riu e. Ai rui na AIIMS, main AIIMS khou taanv tuang e kum offline kanei online appointment tuang main AIIMS tuang general OPD tuang sw tuang kasalou pun the. First khou offline tuang kum thek swna appointment lam so twmei ta sa keylou pun the. Hei hei, thowkumhmei thu kaganv swmaan mak khang tei ai locations, nearest locations swna salou pun the. Gate entry gayna AIIMS khou thu kum zaeng khou gate number 6 direct, kaganv swmaan na gu khang gate number 6 khou entry gu pun the kum tagu de. Hei hei, Arikoi OPD sai, OPD zanc thu Rajkumari Amrit Kaur OPD na sai hei building tuang image the. Entry tabui kan khou hei kumna signboard how puni hei ni. Entry the main side khou. Kum ni tei hei notice karuh thu, left kanei right side thu with appointment, without appointment twmei tuang. Tilou hei the direction side tau thu offline bi zaeng khou without appointment twmei tuang side thu ta khang. Without appointment twmei tuang counter hei thu entry gulna guang zaina guang e. Timing tei 8:30 khou ruina 11 phau. Hei tuang timing khou guangloumei thu OPD tuang card tei kasiam ngam chum the kum zaeng ruina. First come, first serve bi zaeng khou lou khang khang sing guang zaina guang khang de offline ka thu. Sa gay, zausi mei the offline hei ni appointment la mak ki thu kaganv peyna. Zausi na rush tin thu AIIMS so kum bi zaeng ruina. Thei. Next ruina online ORS portal, phone Google khou kum rui appointment la rey kum tai na ni ORS tei laalou the. Hei the ORS tuang portal hei first, book appointment twmei khou tei tap sw khang the phone thowkumh ruina la rey ni the. Book appointment khou tap sw ni. Hei tuang screen how puni next, AIIMS twmei tuang tei click swna. AIIMS tuang hei center peyna nai kum zaeng ruina AIIMS Delhi twmei tuang bar how puni hei khou tei click sw kani tei next tang hei appointment twmei tuang tei click sw khang. And then next, center AIIMS hei peyna nai IRCH, RPC, kum, IRCH tang trauma zam kum baihmei zaeng na RAK OPD, sorry, Rajkumari Amrit Kaur OPD tuang khou option khou tap sw kani dui the. Next khou hei department pat puni screen khou tei kum sw the. Department tei katuang katuang particular disease theilayna, gastro sa thu gastro khou click sw khang the, kum department khou guayna list pat puni na hei khou tei click sw pun the, tang the next. Kum tei screen khou book slotting monthly pat puni na hei khou tei green slot tei available swmei tuang hei kum baihmei tei not available. Kaguayna information lou ngam pun de. Hei tei particular green color bar tei available swmei tuang slot ki tei click sw lana, registration katuang phone number particular thowkumhmei ruina entry sw nimei nai the, entry sw kan e tu the. Hei tuang number khou tei OTP guang puni, OTP tei entry sw kan e the. Next hei tei rui the appointment. Kumna appointment laa tanmei tang paper akhat phang puni hei, kaguayna details entry swmei tei patient zan, age ram guayna details entry swmei tei last khou hei page tei print sw laki, next, appointment. With appointment. Hei, thowkumhmei online appointment laa tanmei chang e, same process, with appointment twmei tuang counter khou gut khang ni khwan na, OPD card kei khwan khang the, hei tei luai kani the the, OPD card phang ni the, katuang tuang department tei zauc kanu the, tuang pu the hei lang the. Kumna, AIIMS referral letter hei peyna kage tai ni AIIMS referral institute timei thu, kumna nuhmei kam thu referral letter hei singguangmei gay puni OPD khou zauc ni the ni. Thank you. Thungc ku the api di kian thowkumhmei online khou ruina offline laa thay makmei nunc guay ti thaylou ni ta thungc ku the. Kumna tau thu number kathumhmei khou Gaingamliu Wanmei Safdarjung Hospital khou ruina salou da tu. Tau hei, Lupal Repmei, AIIMS Delhi tuang kamei rau lalou rey thu. Next khou Lu Gaingamliu Wanmei ready swlou pu. Good evening, everyone. I Luparenmei kaw e, ai ke AIIMS khou bam tu e, anu AIIMS department thei layna system sa kasa khe nai ni OPD ka lam ni, ai na cancer department khou bam na oncology khou, kumna anu zan department na tungan de te appointment lam ni te ni, hoi refer hospital tuang tu refer case tu darkar oi na the anu pa ni, kumna kasa medicine, OPD, pediatric khou tu refer darkar tu ma e. Mei tu, bai bi specialized field khou tu refer anu darkar sa e khou ni refer ti ni kha. Kumna with reference kan kha. Na ta oncology department khou e, te appointment ta tu online lan thi na. Kumna online ta screening OPD na tungan na e anu guay thu ni. Kumna screening OPD khou thu ta lei khang mei ha tap kang tei, kanu rui doctor tei, surgical, medical, radiation group swna tuang ni kana. Kumna patient examine sw ri kazam disease thei layna, thauza under register sw khang. Tham tu decide sw te. Kumna mei tang ta number form kha nai screening jam khou. Khoutei tabui clinic khou thauza under sa te date, tukummei date khou sa tu. Kanu guay mei form khou ta irou ngam ban de. Kumna appointment ta online. Online appointment. Kumna anu guay online anu department hei IRC samna IRCH sana e ta ni. Ta Doctor BRAISA, Doctor Ambedkar Rao, Bhimrao Ambedkar Rao Institute of Rotary Cancer Hospital. Sa ti ni na, mei khang kanu appointment rao ta mei website khou, ors.gov.in khou ta khang ni ta na. Mei khou ta kanu appointment new mei, book appointment new patient to new patient khou ta liki. Select state Delhi, Delhi se department gang ni department tu kummei department, IRCH cancer department select sw ni ta na. Kumna khou ta mobile number darkar ui ni, mei mobile number, Aadhaar le link sw ta best de. Sam tu Aadhaar link swmei kan register sw na Aadhaar number than ni ta na. Kumna phone number ta Aadhaar link sw ta phone sw mei phone number te kilometer ga e. Kumna khou ta OTP gang ni captcha kan add sw ga OTP gang mei OTP khou ra enter sw gang ta. Nda appointment book sw the sa na. Mei book sw appointment ta date book sw pi nei ta kanu gang ta ki. Anu za building kapu khou na extend sw rou e, building ta than bai tin ta ta patient tei tuang than ni, kumna extend sw na kasem rou e na. Pu khou na de building gut ni pu khou siri kang thau mo pu na tei ni counter 1, 2, 3 na i rou e na. Khou pat tei, with appointment, khou ta bam ki UHID, create UHID patient identification darkar ui na. Kumna mei tei the bam ki file kasem ni tei the. Mei kang ke patient gang gang tei. Hei screening OPD ta pan the khou tei doctor kha i pan the form khou tei ni, mei pinei, mei clinic. Mei form tei form rui ki next day kamei date ti mei pinei tei gang ga rui ki form slip khat fill sw puni patient and details. Mei address ta hui detail fill sw tang gang file kasem the, file kasem the mei khou tei, kummei room number khou phone tang chu samei tu room number ke sa rou kan di. Na medical oncology under the clinic tibik tang ni tu. Leukemia clinic, lymphoma clinic, tunga tunga nai the surgical thoracic clinic, breast am tunga tibik tibik the rai tu date ni tu the na. Na room number ke sa rou kan di. Hei kum the anu appointment system ni offline kan tu system tuang mak the. Bai mei thai na mei nai na. Kakam na doctor rui consultant rui sana sign sw rou ti thu. Hei shortcut thi ni kum sini tu. Hei patient hei chu nang gang tu tu kum ta sa sw ngam mak khe ni. Kumna kus appointment phang nung de. Screening OPD khang ni appointment phang nung de. Chan ni tu appointment phang ni ta na. Kum ke, mei tei rui na as a general the, kum ke, tumei khang na swna, kum clinic khat ke nai ni. Sai ni prevention is better than cure. Sam tu, akai sw ma khou hu tei, screening sw e sai tu regular screening sw prevent sw khang tu. Na cancer early diagnosis sai cure sw de sai ni, kumna tumei khang na tei, actually tumei zan de rare cancer hei, cancer rui swna ta breast and cervix si kana. Kumna tumei khang na swna nui preventive oncology clinic nai kana. Okay, hapta khou every Friday and Saturday. Every Friday and Saturday, Friday in the evening. Khong, Friday, khong nei kra how tini, appointment dei ta khong chura pha continue sw tini. Patient lau sai tu lau tini continue khong ke. Saturday in the morning. Morning ka half day tu in 9 to 1 o'clock. Khatei tumei doctor di ni medical oncology na tumei doctor tuang di ni. Khou ta kanu guay breast examination, tuang ke cervix examination requirement thei lai tui test sw after 40 plus hei ta kanu mammogram recommend sw ni. Before 40 ta ta kamei tu mammogram recommend sw ni. Ata cervix exam sw e, married hei, child hei tu cervix exam sw, examination ta ka tu sw ni tam ko pap smear na ni sw ni. Hei ta kai cervix cancer rule out sw ni ta ta. Mei ta kanu report thei lai na doubtful sai ta kanu phone sw gang ban de. Doubtful na mei lam sw mei sai tu phone sw gang de na ta. Ataumei khang na thu OPD card kummei ma e te card kasiam tu siam ke ni. Anu department hei register swmei just UHID number create sw na. Sam tu taumei cancer na ma kum tu cancer pa tei register sw nu kim na kanu just UHID na create sw ta na. Kumna appointment kha ta anu nursing officer ta assign sw ni. Akai appointment ta ta oi ta phone sw ni kamei ra phone sw ga puni mi puni nang gang thu san te ni. Hei tau kha tu ni system e. Kai tu ngan online booking kummei ma e tau kha tu ni. Kumna kum ki vaccine kai na tumei na ni nai sai tu thu 9 to 15 age group mei vaccine cervix cancer prevent sw bam ni. Thay ngam khang de ai kum ni khang sw de tu ni. Hei tu atau thu India thu mostly anu AIIMS nai thu tumei khang na recommend sw ni. Anu ke kum thay ni boys khang thu mak dai. Anu boys khang thu nai thu nai ke atau pha thu recommend sw ni sai tu na. Boys khang thu nai ta sa ta kai oral cancer, colon cancer, kummei khang tei na. Tau main focus tu tumei khang tei tu na. Sam tu ken akai tumei khang breast le cervix khou thei kum thu, kummei tu prevention sw khang ta screening sw kai na. Tanmei tei kha anu thei, azung sai kha ni cancer kha. Thank you. Thank you the, api Dingyan, atau thu AIIMS tuang OPD online, offline tuang sa rui ngam kai kan the, kum the last khou api kai ngam liu Guanmei Safdarjung Hospital. Hello, mei guay ta gay le tu de. Neilou bang huay khun di ni mei guay na. Ai a, Safdarjung tuang representative swna, pathe hospital dai liangmei Central Government Hospital khat the, one of the largest central government among the Asia also, I think so. Kumna AIIMS tuang opposite khou naimei building ta the, Safdarjung Hospital. Hei a, how ni. Ai pu hospital ra, don't mind AIIMS staff bang ki, masai nunc ra so rap ni. AIIMS tuang dustbin hei ni so e. Kummei ki gay hakmei khat de, central government ni tuang Safdarjung Hospital na gay de. Kum tina, kum sa bam tin so twmei ta meaning ta thaylou nimei ho. AIIMS ra limited bedded sw e, kaniw a patient limited lou e. Ki aniu tuang Safdarjung Hospital ra, guangmei guay sai ta welcome swna accept sw e. Kumpui zaeng rui na, pu tuang tani sa bam guay he. Aniu neihlouna guang do, aniu accept swlou puni dai. Sa tei nimei rui na ai emergency medicine khou emergency nurse staff, nursing officer khat guay he. Kumna, ai rui thay nai khatni ai rui information collective swmei online khatni offline tuang ticket booking sw nimei tuang lam gan se ai, aniu mei nunc hei ti thaylou nimei kiu ho. First of all, tei a, online tuang lam khou ai salou nimei thu, tei a OPD, Safdarjung OPD a peyna sin e, nang guang rey pw khou, nang zay hei na guang bammei na, nang khang lo taw mak nga, booking sw taw makmei ni nai puni. Timing ta kum zaeng rui ta timing e 8 AM to 11:30, Monday to Friday. Kumna, Monday to Saturday a, 8 to 11 ni, 11 AM hei phek e. Kumna nangniw rui na hei ta skip sw nina line ni queue tuang line, how to skip the queue, how it works twmei tuang lam khou ai nangniw khou salou nimei thu, first of all, step one na, scan the above code. OPD counter kaguay khou nang hei pu tuang scanner maeng kahaw puni. Hei ta nang save swlou o, khatni nangniw pammei khatni refresh lou nuh de, group khatni refresh lou nuh de. Scanner maeng a bammei tuang nai puni, nangniw Tau a AIIMS staff nunc rui ORS twmei tuang link salou kan e, hei ta all India hei ta accept sw de. Safdarjung ni ORS khou nang guna hei pu tuang link khou ta guna Safdarjung Hospital ta type swna any department nang rui zauc nimei department khou gut nuh de. Kumna nang scan swna gutmei ganv khou nang rui hei tuang bar khou scan swmei ganv khou tau a install the PHR twmei personal health record. Example like ABHA, Ayushman Bharat Health Account, Aarogya Setu, My Digi Record twmei e. Hei pang tuang, hei pu tuang apps nang da gutmei ganv khou ta nang scan swmei ganv khou apps le na na lian puni. Khou ta nang khou hei kummei tuang apps pang lian puni. Khou ta nang rui na mostly ta Safdarjung khou sin bammei a ABHA ni, ABHA, Ayushman Bharat ra counter na gay e, counter ni na female counter ni male counter na alag alag nai e, kumna offline counter khatni nai de. Hei khou ta nang hei pu tuang bam khou ta nang lam kiu ABHA khou nang tuang register sw ge twmei tuang nai ha ho. Mainly ra kha nang tuang tabui Aadhaar account ni, Aadhaar number ta na de require sw nimei. Hei pu tuang apps khou ta gu nang tuang hei Aadhaar khatni nang tuang phone number ta kum direct nang tuang ta link swlou the kumna nang tuang record nai ra kani the hei khou ta. Khou ta gutna hei pa swm tang ta nang tabui tuang hei khou ni same like ORS, ORS tuang portal khou ta kumna khou a nang zan nang tuang age tabui department khou nang zauc ni bo, even the doctor selection ni nang khang doctor zauc nimei na doctor option ni nai puni tabui twmei zauc ni cho twmei ni hei pang ta sw tanglou kan e tu ha. Nang khang hei a tau OPD tuang slip ta nang khou nai puni he. Hei pu naimei tuang slip ta register swloumei slip ta nang rui na OPD hei main confusion he. Tau online register sw tang ni ha ai queue khou ding da mak sing twmei tuang question ni nai e. Hei ta nang queue khou ding puni de, ki nang online register swmei tuang queue khou ta ding puni na. Hei khou tuang queue khou ta nang guang ding a, hei scanner tuang phone nang tabui sa sw register swloumei ta hei ta lian pi ha. It will be quick work ni. Kaniw rui na zauc ra, tii ra, tii na lap ra, token kumna tii ra nga di na. Online twmei tuang benefit ke hei he. Hei kumna, hei ta tilian ha. Share your profile twmei, share your profile twmei. Counter khou profile nang tuang, hei tuang nang register swmei ta, hei ta profile twmei, nang tuang profile data ta, hei hei twmei lianlou de ha. Print out sw bam mak si kage mak e, nang tuang form register swmei ta picture ta kum guang lianlou de ha. Kaniw rui na khang paper tii puni na ni. Hei pu paper ta tana, hei pu tuang paper khou kaguay ni hilou ngam puni de. Tabui tuang room number khou ni. Hei pu tuang room number khou ta gu ho twmei tuang counter ta la ha, guard, security guard ni na gay ni so guidance khou ta kum salou the kaniw. Tabui tuang floor khou so, tabui number khou so ta kaniw rui salou puni kum ha. Kaniw kumna ngak ra tu khang a di he. Kumna khou ta tilianlou ha kumna luai zoi ra ni he. Hei ta get your OPD slip. Hei he, mainly for Safdarjung online khang ni. Kumna offline khou ai salou da nimei ra. Kumlouna online khou ai salou da ni. Ai check up sw tang e ha, revisit swmei ganv khou new register sw da puni ni pu question ni nai. Nang rui na, guay nang gu da puni ki, any ORS portal or hei pu tuang apps khou gu puni, nang new patient swna ho register sw tum the ki, nang tuang MRD ni number ta ni, hei ta nang kha type swlou ha, nang tuang profile ta pat da puni. Hei ta the, nang tuang OPD visiting time, date kaniw ho khou ta paper khou nai ngam puni de he. Kumna offline, hei a ai prepare sw sw ding mak khe offline hang tho. Offline na staff thei nokmei nai ha guay ranv guay ki, tabui sa ho sw, sitmei rui ni guide sw ngam makmei ganv ni nai he, zaeng khou OPD a, Safdarjung OPD a, bus sw hak de, tau a main OPD khou gay khang sw he, hei karuh khou main OPD, hei tuang main OPD khou ta patient gay khang zau puni, khou tu rui na refer sw da ri ha, SSB building ni, super specialties building hei khou ta cardiac kaniw na gay he khou ta. Kumna, Tau SIC, SIC OPD. Meic guayna hei knowledge khou nai lou o, SIC OPD, new OPD building e, sarinna profit swmei benefit re, sport injury center ni sa e. Ki hei a, not only for the sport. Aniu pang ni guang nuh de. Tau muscle injury kummei, tendon injury kummei ni. Aniu khang ho financially problem naimei a. Tau tau swna. Kamei, hei pu tuang building khou a care a special sw hak ge private kumna sw bam e. Hei tuang benefit ni lou nuh e. Ortho OPD ni nai e, khatni burn plasty OPD, SIC kanei lou di ni zone he. Burn and plasty OPD, SIC OPD, SSB, men OPD and ortho OPD. Hei tuang building kalang kalang nai e, kum example layman, kum ki tha online register sw makmei pang ta. Atuang OPD ho men OPD dikina kumna ding bam nuh ina. Example, nang tuang OPD, OPD ta kalang thayna, katuang building, building ta kalang thayna nangniw tat khang nai e, kumna main point, nangniw OPD khou guang e khang ho, nang tuang previous paper, treatment, puni pu paper ta suai ma phungclou o, kumna Aadhaar card ni amuhlou puni o, Aadhaar card nai puni, kumna SSB building khou a, mainly referral letter nai na e niw a. Kum zaeng referral letter kummei ni phungc guang la pu o. Hei ra di he atuang preparation ho. Nangniw khou confuse nai mak ha personally contact ni khan da nu de. Thank you he. Thank you e, pi ra ding ta. Kabang bi na tuan thau san than thiak thiak na ding than thiak thiak na mung ta dai na thank you e. Mathang report of thank. Lu Regina Gangmei, General Secretary, Rongmei Nurses Delhi, katuang designer na Nursing Officer, Doctor, RML Hospital. Mathang khou closing song khang ready swlou da po, Lu Helen and team. Meic guayna gaymei tingmik, gaymei tingzin. Paragraph hei kanei shortcut swna zan pat mapui khou sa kuni khou sw thay dam ni zan patlou ta mak ki nungai makna. Ai ta sw se sw ta ra ni khou kum ni sw. Muang hei tina pui dui tei na sang ti de. The second Rongmei Nurses Delhi NCR Get Together 2025. Kumna sei tingmik hei, aniu tuang program kahak khou rui atau nganvna luai kaimei thau. Gayna, nthuihna, khamna, pui tuang makna, nchu nzanna ta kai kan the. Meic khang tei rui liangmei khou, Pu Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kaneimei khou, asei aniu tuang ginpi chief guest, aniu rui chakhwang sw bammei, khatni aniu za tuang young and dynamic leader, chakhwang sw bammei kazauhna, zan swna sa pu khou Pou Dinganglung Gangmei, IAS retired, Chairman Hill Area Committee, MLA 54 Nungba ST Assembly Constituency, kamei tini chief guest khang kauhlou tuang e, tiki kamei tinmei nai tuang thu gang ngam mak khe. Kumna reconfirmation ni sw dat de, gang puni sa tuang de, tiki ta khou gang ngam mak khe sa tuang thu, aniu ni upai mak khe ni. Tiki kamei ta ti hei, aniu ruina program khou print ni sw, program drafting ni add swlou the, kamei gang puni sa tuang thu. Kumna sei kum na namei next year ni, kum tingkum pum ni sw bam pan de, next year ni kum hopeful oi de. Kumna katang khou, asei aniu tuang guest of honour, Pou Dingkulung Pamei, Senior Audit Officer, Indian Audit and Accounts tuang Department of Government of India khou bammei. Mei tini guest of honour nunc khou tina, neihla neihla na accept swlou the. Kakaipui, kagay kamei celebrity looks naimei khatni gangsam the sei ha. Behind every successful man, there is a woman samei tuang di the. Kumna kamei hei Rongmei Phom tuang Cultural and Sports Secretary ni hung bam e. Kamei rui lu swalou ta ai thu la bam tuang the. Kamei rui lu swaloumei ta nu thu la nuh tuang lam the. Kamei hei Iron Man ni sana e. Kumna kamei hei peyna important de aniu khang thu. Thuanc ku e, kamei tini kagaymei lat ni sa kailou kan the, katuang lat ni salou kamei pang khou de kamei rui na sa kamei point khatna thu ai towlou kan e. Aniu guay nurses nunc pang khou active swlou o samei la ta ai peyna zu zu kan e, mei sa kamei ta. Kumna hei zumei na active swlou o samei tei sa da han ni e. Kum ding khou lungc na salou kamei tei kum ta ni. Kumna khatni special invitees guay kani daina thuanc ku e. Aniu tuang gay kanmei idea sharing, encouragement words, suggestion and inspiring words khatni nangniw tuang kung kanmei kaganv kai patlouna progress hei tii kaluloumei, program hei tii kaluloumei khatni mapung tiiphaloumei khang ta daina thuanc ku the. Kumna mathangc khou moderators guay kani daina thuanc ku e, first session, second session, kaganv within limited times khou ni kaniw Joel, Kamsuan, Q, ni mi nunc guay rui ni khalou ding e. Joel, Kamsuan, Q, ni mi nunc guay rui ni khalou ding e. Thuanc ku e, mi guayna ta. Performance report, performance report khou ni gayna thuina takei kan the, aniu rui ning bammei tuang Thailand na kum gayna takei kan the. Performance report khou tei masei kazauh tu, kamik dui chum bammei ni nai kan e, ai how e. Kumna thuanc ku ha e, performance report tei aina kum takei kan the. Kumna mathangc khou Maximilian Pamei, speech on insurance financial planning. Mei khou nina katuang limited time nai tuang thu. Lat hei sa katum lang, twna nunc ta zauc puni. Lat sa puni. Mei hei gyan ta dat mak khe na. Kumna mei tuang DMF church hei within limited time ti tuang thu 20 minutes lat sa ni sa ka aniu tuang nurse nunc hei hana te ta ngam kan the. 10 minutes na lat sa tho salou twna mei hei. Twna nunc ta zauc puni, slide show zauc puni, la puni. Lung gay nang e next year nang khang 30 minutes silou kan de. Twna nunc ta zauc khang interaction nunc ni. Kumna thuanc ku hak ding e. Nang ta suggestion tiilou kan the. Khayo choreography dance tuang team. Susui hak ding the. Mai di the, mei kapi di the, viral ta kanung the. Drama tuang team. Ai tei thu thau rui sa thuanc ku rou thu thay dam khe. Drama tuang team guay ni susui hak ding the. Kumna ushers, receptionist, anunc guay ni susui hak ding the. Mei nunc guay tei the receptionist hei ushers nunc tei. Lun hei inchi khat khat teina gang gay tho, foundation, powder, susui gay thu de, sei hei. Ganv nunc ni gang pan de, zuak ni gang pan de, Maximilian ni gang pan de, sarou susui. Angam ni gang pan de, sau tan luai tuang the twna nunc hei. Kumna, huayney guang thu regret ta bam khwang e. Banner tuang in charge. Banner tuang in charge hei gay hak ka the. Azuak ta sana rou tuang e, azuak rui ni taanv hei tang khay thu talou du the, mei taanv kamei hei. Puan sin thau dam mak khe ne. Rui ram sw ran chuna ai status zauc pui zauc sw tiki Taj Mahal kuay bam ta da sa. Suaimei azuak hei kuay ta bam the, puan ni sin thau mak kha. Lung gay riu, akimmei rui swlou dat pan the, sa dat the. Akimmei rui rui sinlou dat the, kanei ne, karu ka the. Partner the, banner tuang in charge e, azuak re, akimmei, kanei ne rui na kum rui sinlou pan the, thuanc ku hak ding e. Tabui ram khou gay so, ai tu zauc dat, dat bam tuang the. Mei hei daran nuh mak ge option ti pat pan de. Kumna program tuang designer Huayney Guang. Huayney Guang ta the tingkum pum sana ai tu mi zat gang the. Huayney Guang. Mei rui sw bammei ai ta the type swna tha gang o tara. Ai rui type swna mei ta tha rou kum de mei copy paste sw dat rap ni. Kumna Huayney Guang and Regina Gangmei. Thuanc ku ding the. Karuan nu Huayney Guang swna sa nu the na si. Huayney Guang. Regina Gangmei rui Huayney Guang sa ni na tei program designer ha. Kumna saruan thu nang tina ramei khwang e, ai rui type sw sw tha rou twna ni. Mei, kaikhwang than rui se ai rap rap thi nu. Kaikhwang than than zat na ni ti nuh mak, kaikhwang than than na kum type swna thaloumei ganv thu gu ding ni de. Thuanc ku hak ding e, Huayney Guang tini tingkum pum thu kum kasiat kasiat pan thi siat niw rui na thaymei khou. Niw ni, niw pang khou ni, mei hei course ta khang sw bam nung the, short course ni. Huayney Guang nang tini injection ka o tei ta kathay khou re. Kumna, tai thiat ta. Catering team, catering team ni masei gairang, gairang na ai zan hei. Sa pat nimei ram gay se, Panmei, Asui, Kaipu zanc tu kum sa kai kum. Kaipu zanc sa tu the. Kumna, Naimei, Guanmei, Johnny, Kamei, Gainingam, Pamei, Maksan, Thangal, Kariak Kamei, Tabitha Gangmei, Suaihiamliu Kamei, Makuchung, Palmei, Khangamlung Kamei, Lunggailung Kamei. Mei nunc guay hei sui hak ding the, kata, trip kanei tu bam e, gay zangaymei kum, suangna lagang bammei nangniw ryanrana, lu ta kamei, suangna phunggang raumei, nangniw ruina swsuina swloumei tei, aniw rui tu how taw rau mak khe, aniw tu kena na gang tuang the na. Kumna, mei tuang nangniw suang kamei video nunc tei zauna aniw kum, thungc ku the samei la tei aniw kum extra baanv kathu rou dammei the. Thungc ku hak ding e. Kumna media and sound system in charge, Akimmei and Azuak and Naimei niw ta daina thungc ku e. Kumna, venue tuang DMF, church tuang khang, mei church khang, nai sana rou kamei, hall tiilou o twna sana rou kamei Ningthui Kai family tei ni daina thungc ku e. Pakaipouc tei ni thungc ku e na si salou o. Kumna, mathangc khou, letterhead, aniw nurses nunc tuang letterhead hei saruan hei katumh kasan hube hube kasiam tuang the. Mei khou hei, Helen, Burari Helen ni, mei tei sa twna, kamei rui ni, Helen, Dikun ni ai zam ta. Dikun samei rui kanei ni dungchamna kum letterhead hei kasiamlou. Na swmei ganv khou zauc dat ganv tina, touch up sw dat khang nai sana, huayney guang ta thalou dat twna huayney guang rui kum finishing touch swlou dat the, letterhead ni nai the, saruan aniw Ruangmei nurses tuang hei. Swsui hak de mai de mei kapi ran de niw ha. Aniw tuang letterhead ni huay langna luai the. Kumna, song cover khang, kachanlu rui na song cover ni na kasiam chuina kasiamlou ding e. Kumna kachanlu hei kata lam gay rui sin. Kakaipu ni saruan ngam makna gang bam e, kadi katan hei gay hak de. Ruangmei nurses nunc hei kasa reply swmei ni nai e, group khou active swmei ni nai e, kumna, VIP nunc ti thu invite thu swlou kan, head count sw khou tei, sai 30, 40 na bam tuang thu, mei thu zauc si lam pung di the, kachanlu nang phone swna kabai kai thu swna kachanlu hei. Mathangc mathangc phone sw swna kabai kai tuang the, mei tang mi zu, sei zu gang tuang the. Kumna kachanlu tei ni daina thungc ku e, katan tinmei zu nai sina ni, mei kum phone swna kabailou khou kum gang bam tuang e sa khou ni. Kumna decoration team, zan swna sa pat lak khe decoration team hei, masei gay hak tina ni, thungc ku hak ding e nangniw guay tei ni. Kumna shopping team, zat la talou bammei, Thailuna, khatni vegetable shopping Achun, Akimmei, Suai, khatni grocery team Disco, shopping swlou bammei Puilu, Marina, Gaichui, khatni Kinthui, nangniw guay tei ni daina thungc ku e, ryanrana zu shopping swlou bammei ta. Kumna lu, Thailuna, nang tei ni daina thungc ku e, chief guest tei invite swloumei khang ta. Kumna, lu Thailuna, nang rui ni kum salou dat ti tho, aniw rui ni ganglou masinna ganglou kum bam tuang de, tha sam tei ni. Kumna thungc ku ding e, nang tei ni mathangc khou ni kum invite swlou dat do. Practice khang kabam tiiloumei, aniw guay hei hube hube duty ryanrana gang sina, practice khang drama, khang, lu practice khang, azu azu practice sw kai kummei hei Thailuna kai khou, khatni Suaihiamliu, Pi Nela kai, kaniw ganv thei kai khou practice sw kai kan e. Kai ni dai hak e, tiki, kalungning ni dai hak de. Ni, kai ni dai hak e, kalungning ni dai hak e, tu khang zang khang ni kasiam kasa rou e. Kumna, Thailuna, Suaihiamliu Nela, thungc ku hak, Pi Nela thungc ku hak ding e. Kumna, mathangc khou program print swlou gangmei, azan ni nu. Program print swlou gangmei, ai tei ni daina thungc ku ding e, color print, black and white printing sw gangloumei khang ta. Khatni Zianpui, Medanta staff, Zianpui, wai bam bu. Delhi Jal Board ni sana e mei ta. Dui samei thu, no life without water ni, please stand up. Narun na zauc ni ba. Ni Medanta mei tuang, Zianpui, Delhi Jal Board sana the, mei hei. Tingkum pum dui donate swlou na, last year ni dui donate swlou, seruan ni dui donate swlou. Kumna, Delhi Jal Board ni sana the. Kumna brooch kasiamhloumei khang, Achun, Ahian, Zianthuiliu, Zianthuiliu sam tu thay mak khe ai tu kumna sw ni, Achun, Ahian tu thay. Nangniw tini daina thangc ku e, kumna ai rui thaymei tuang la bam the tu secretly kaniw rana kasiamh bam pra the. Ai tu ram thay tu tuang khe viral ta nuang na. Kumna Achun le Ahian mi nunc hei, mei kasiamh bammei twmei zaengna thay tu tuang de na. Suaihiam rui salou tuang the. Kumna thangc ku hak ding e, secretly kum taloumei khang ta. Kumna brother Asui, brother Asui bam bo. Api neihla tuang brother-in-law, brother Asui, katuang BMW car tei. Uno mumei ha rou na anu guay. Nang ba lai kadang. Gas burner kadang kadang phungna, bora kadang kadang phung. BMW car khou tei. Ram guayna louna, suaihiam kai, phungc kai ta tuang the, Sri Nivas Puri khou rui suaihiam kai thu. Yo tana ta tuang de. Mathangc khou, 2025 tuang sports, ZSUD tuang sports khou, within 2 days, guard khou ni. Zaeng neina guard khou, masei kasakna ti o, nursing staff kasakna ti o, sana sports khou bu seimei nai ti na. Samei ganv khou Puilu Gaengmei, Chunthuiliu Gaengmei, Nangkhammei, kaniw ganv thumh rui na, kum kazauhlou kan e. Kaniw tini daina thungc ku ding e, ai tu masei talou nimei si nai parak ni, ninglou tuang e tiki, kum talou dana thungc ku hak ding e. Program tuang gift arrangement swloumei Indrani, babaihmei ni arrangement swlou bam gay de, Indrani tei thu ai thungc ku hak ding ni the, kamei kana, try di nimei ta galou duna kamei shopping tatna ni. Bammei khang ta daina thungc ku ding e. Kamei kummei thauna gaymei, ai tu Indira Gandhi sa bam tuang de kamei ta. Kumna aniu guay nurse nunc tuang Indira Gandhi sa bam tuang the, Indrani ta. Kumna Akimmei kai family tini daina thungc ku e, kakai hei venue khou gangna, how gangna, inspection swlou e, kana ni phungc gang e, kai whole family gangna ni, ganv kai paloumei khang ta daina thungc ku e. Kumna, Zang Gaengmei Arts Facebook khou ta, Zang, ZANG ni. Kamei rui na yaklou bammei mei, nurse nang hei ni. Hei ha, hugay e twna aniu pang khou, ganv khat rui na mei hei sw kho sana hei kamei ta permission lana sw tuang the. Mei ha. Kumna kamei tini daina thungc ku e, kamei bam e, ta bam sin kamei rui ni kingtow ra bam khwan ni ti thu, thungc ku hak ding e. Kummei, gagaymei tuang, sw palou bammei ni. Kumna, 2025 tuang Rongmei Form Freshers Meet khou ta. Aniu guay Rongmei nurses ta. Kataanv gay e, kalu gay e, twna, certificate of appreciation twna tiilou bam e, mei ta api neihla mak thana tiilianlou o. Api neihla ta ti hei aniu rui na bu rui neih bumc phaeng bam tuang e. Bu rui neih bumc phaeng bam tuang e, kumna. Aniu rui na bu rui neih bumc phaeng bammei ta Rongmei Form rui ni thaylou the, swlou the, kumna. Mei tuang hei tiilou bam tuang the, thungc ku hak ding e. Kumna aniu tuang silent work hei, kumna sei rui ni thaylou ngam bam the taw ha. Kumna mei tuang program khou ai rui na mention swlou makmei mu kanmei nai puni kuaklou o. Sei na tuang, brand de computer brand chang thu na mak khe. Ai ni zip khang tu khang thay dat mak khe. Amei kani na khun ni. Mei tuang program khang success sw kaimei tha tha na mak khe. Rongmei nurses tuang group, choreography group, drama and decoration group, reception group ni nurses nunc pang khou active swmei kasa, active swmei kasa ni nai e, active swmei nunc kasa ta ai select sw thau thina. Have to response the quick response I needed. Kumna mei tuang, quick response phangmei nunc zam team kasa create sw dat the pungu ni. Mission and vision twna aniu guay tuang taanv sw bammei hei tabui, aniu tuang mission tabui cho, aniu tuang vision tabui cho twmei, mei khang hei aniu draft swmei na. It's not an overnight work ni. Mission and vision twmei aniu create swna thuan dau. Phaklang khou frame khou chan ban de. Tiki mei hei aniu rana rui na, taw taw kadak khou sw ngammei hei, hei tei kaganv la pan de. Taj Mahal kani, it's not built overnight. It will take a time. Kumna mei khang ni kaganv gang la pan de, kumna, executive tuang group the, ganv suakmei nunc tuang group the, group rui sina charynmei tuang group di thena. Ai hei thow khou tabui message tha rou khou tuang sam za pi ba thena kada kada khou. Kumna kum sw kan e group hei WhatsApp group ni kaina create sw kan e, khat khat ta coordination swmei ni. Kumna ai thu event manager sin sw dat rou khou ni khat ni tuang. Kumna saga roumei zu nai puni khou rou ding o. Kazanc swna mention swlou makmei khulou gay mak khe, ai ni computer brain chang thu nak mak khe. Kumna asei thuanc kumei lat sa thay mak sini sa kailoumei, lung khou mu sakmei rui sagatloumei azuh ni nai khang e. Mei khang tei kuaklou o. Thow kumhmei aniu nurse member pang khou ni guangna kazauh ni hak bam khwan sini, taanv tinmei azuh rui, unavoidable circumstances rui, guang kazauh ngam mak bammei khwan sini, nai tuang, naimei tuang the kumna. Kaniw tuang ravsuai, kaniw tuang moral support tiiloumei khang ta daina thuanc ku e, gang nimei azuh ni nai e, tiki gang ngam makmei duty ruina, night duty nai tuang re ni, gang ngam makmei ni nai de. Kaniw tei active swmei sa tuang na mak ge, lungsu rou riu active swmei sa rou, salou bammei khang ta. Khatni aniu tuang program mapung tiphalouna success swlou khang behind the scene, aniu tei thu satowlou mak ni behind the scene, rav kalumna, kalum khaloumei ni azuh nai di. Mei khang tei ni daina thuanc ku e, mei salou nai kum ruailoumei the. Apiu Regina tei kan thuanc ku the. Gaymei latsa, thuanc kumei latsa, maguay namei ta ganv seklou tuang makna sa chui ri rina sa kai dou kummei ta thuanc ku the. Kumna maguay namei rui nang ta thuanc ku liang bam ni the, masei thuanc kulou mak e sa bammei ta. Kumna api rui latsa lou ni sa. Regina ta thu thuanc kulou tamei masei mak ning the, kumna ai salou da ni the. Meic guayna rui thay the kazanc thana ni, kum cho tiki Regina zanc ni sarin ram gay de. First of all, Regina twmei thu queen tw the ni, rani. Hei ti chap cha ramei zanc di the. Kumna aniu tuang hospital ruina Rajani Express tw the. Twna ni, ya aniu dance group ruina kumna kaw bo tw the, Modi brain. Hei twna, hei kum twna, aniu tuang hei, phuam. Gadget guru. Oh, gadget lu diu, gadget ni guru. Kumna thuan, thank you twmei lana tu biu mak ning the. Kamei khang, kum sw pu tau. Party kha la, la nu ta the ni. Last year bai, nu dai. Hei group success sw, sai tuang program success sw, sai tuang, hei, kumna ta kai mei guay hei, ai thu Ravguangc le, Regina ta khang pu ni the. Ni, Regina rana ta ram khe kaganv, kakai tuang family. Hei kaganv rui kamei ni peyna support sw de ni apou, pou, gaysui tu e kazanc ni. Hei tei ni kumna support sw tin ning the. Kumna, aniu rana tuang support ram the, kumna, kakhun khou kamei tinzian guay ring ni kakana, katuang relatives, gayduliu ni peyna guangna support lou tin ding the. Hei tei, behind every successful woman tw ni the ai thu ni, kumna there is a man. Hei tei thu, khat ta support sw ri bam tuang ning the, nang kai tei thangc ku the, Regina nang tei thangc ku hei doi. Modi brain, continue running, continue be a gadget guru, okay? Thank you. Gay the, kum tei kai thu, program tei luai lei nuh khang. Kaganv sw tuang ni de ai de. Khang kaganv mai ki thu ai la khatna salou nina, niw tuang nurses group khou. Finance minister hei, thau sw ni twna masei nunc kalun tho mak khe. Group tuang message hei, katuang message hei gang dat tiam, scanner kha pu dat tiam, gang dat tiam ni. Tipatlou tho, tipatlou tho twna sa bammei ai the. Kumna, meic guayna guang tanglou bammei, khatni guang tanglou bammei ni, thow kummei night duty, prak ta khou sw bammei nai the, family tuang condition rui nuh bammei nai the, kumna guang tanglouna bammei guay tei ni daina thuanc ku e. Kumna guang tanglou bammei guay tei ni future, niw get together hei every year khang kulou tuang de tiki, sw pat ngam ni cho, ngam mak ni cho mei thu thay mak khe ki thu, future khou guangna mei khang suang guang suina guanglou o. Kumna finance ruina ti katiuna message a overload sw the. Ganvsaekc guay ruina disappearing message a thaulou dat tia ni. Kum tha finance pui ruina kumlou gay mak khe. Program luai masana thu ai hei khuang bam ni the. Ni, niw guay zauc zi ne. Niw a kumna, atuang tu message how tiang how tiang bam ni tuang the na, group khou peyna sa tina. So, for one reason, for that reason, kuaklou gay o ni. Kummei tiki, ai rui na hei swloumei sa tei thu, nuh mak tuang nai tuang ni. Kumna maansei na hei irritate sw bam de. Aniu guay tuang taanv simei, duty adjust sw khang night duty sw the, evening duty, morning duty gangna, ryanrana zi bammei ganv ni hei message kum gang tiang, gang tiang, gang tiang ni. Kummei tiki, just forgive me and I'll be quiet from now on, okay? Thank you, thank you, thank you. Kum tu the ati, ngan ni tiki, thek mai kum bam bam tu ruk ta, nang bam tina asei thung kum ding di sa. Kumna thei tau thu program ta luai kai nuh khang closing song lu Henlin Kamei and team khou rui na ragang lu kumna sa dat mak sini Pou Benjamin Pamei, President of ZWAD rui na closing prayer ta kum gang laalou tho. Kumna nguaymei tu simei nap ganv si tu zang cham khang na chamdan loumei ta nguaymei tat loumei tuang sw mana tu zang cham lou khou mei ti thaylou tuang the, tuang khou the. Sai aniu tuang second Rongmei Nurses Delhi Get Together 2025 on the theme, Be a Rainbow in Someone's Cloud. Gay kanmei tuang theme khou tei, aniu sai hei kapum khou na katheilou mak khang theilou kadaina thunc ku the, kumna aniu luailoumei than tei, aniu pi bum kailou e thei, kanei khou. Ngamparymei, nthanmei, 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 daic liangmei, hymdaih liangmei, aniu Pu Ravguangc. Nang ta kanganvna nga daina thunc ku e, sai hei Pu Ravguangc. Nang rui nzianmei, aniu rammei, aniu zat, thiam khwan sini Rongmei twmei zat tei, nang rui Delhi khou, nang rui kaidai khou hei, kataanv taanv khang, bai baihmei kazat kazat khang lungc guanglouna, tau Rongmei ntumei nunc pang khou nurse sinrui tuang, kabam babaih khou ni tau hei hospital Delhi kaidai khou hei zumei khou babaihmei tauna sai hei, kaniw rui na taanv sw kariuna guangmei hei tingkum kanei tang the, Ravguangc na ta daina thunc ku e. Organizer nunc guay, founding member nunc guay tei kaniw khou pumtan, nangniw kaluk nzianmei lungning tei nai lana kaniw khou nai pui zaeng khou rui mi tuang kaidai khou kaniw sinrui tuang taanv gayna taanv namei khang ta daina thunc ku e. Kaniw khang tei ningting tiilou o, pumtan tiilou o, kaniw kakhun naimei nai, kakhun maekmei nai, kum tuang responsible khou e, phungna bammei Poubauhmei Ravguangc le. Kumna sai tuang program, kaneimei tuang get together hei nina, Poubauhmei Ravguangc, rangthaumei bangbi khou ni thau lana, nsai hei kaniw tuang program hei gayna luailou the, nang tuang hymdaihmei sw kan diu, asai guangmei kathui hei nina, aniu khat rui khat ta nzianmei, akhat rui nramei kathui ta tei, neihlamei riu swna aniu guan tat kana bammei, pui nunc, nurse nunc, tiswlou tho, guang puni baganv kaniw baanv guang lana kaniw khat ta khat ta nzian lana, taanv sw kummei sw kan di tho, aniu Rongmei nurse nunc guay tei hei, nang tuang suaihiam baanv sara tei tikailou, ruina suaihiamlou o, khalou o, twna, aniu gayna kahaw khou rui na, luaimei nganv nunc khou khalou khang tei, thuanc kumei le kazauhna, lui makmei aruna kaloumeipu, hymdaihmei aniu ta nchamloumeipu, kazauhloumeipu, Jisu zanc khou nai pi tuang the. Amen. Kumna tau thu, meic guayna rui arrange swloumei take tu tei tu puni e kumna, gakzan tu makmei guay khang guay, ruai zan ni naina bam e kumna, ruai zan tu makmei kaguay khang gakzan option kanei hei tiilouna bam e, meic guayna tu suina tulou kho. Gayna zauc chuyna zauclou khang tani thuanc ku the, kumna sei hei luan nai tangmei get together, Rongmei Nurses Delhi NCR ruina organize swna sei, March 22nd, 2025 nung hei kumna takailou tuang the, Delhi khou the ya. Nana kaniw tuang mission kaniw rui tanna bammei, taanv duan azuh guay, progress azuh guay hei howlou nam mpeyna neihlou e. Nana aniu khang, kaniw ruina ni mpeyna khalou ding e, now swnuhmei hamei ta kage naimei bam azuh khou kaniw ruina khalouna bammei nunc the. Kumna Delhi and NCR khou ravzauh khang kunmei hamei thei kage naimei tuang assistant kage nai ta thu, Rongmei Nurses Delhi NCR khou kumna contact swlouna kumna line loulou nuh e. Kaniw ruina hospital azuh khou taanv taanna nurse swna hamei thei nursing officer, staff nurse hamei thei, kaniw ruina taanv taanna kumna bam bam gay tuang the. Nana kaniw tuang through ruina OPD tuang ticket hamei thei kage naimei tuang assistant lou mak ganv khou aniu khang gay mbumei khatni process tat katummei, procedure tat katummei mpeyna riu e. Kaniw tuang assistant latawmei kathuic ruina explain ni sw bam khang e twna lwm e. Kumna kaniw ta ni mpeyna thuanc ku e. Kumna tingkum pum hei takai ni takai bam pung e twna lwm e. Kumna first get together hei 2024 khou nailou kan e. Sei hei luan naimei swna second get together hei kum nailou dat tuang the. Kumna president ruina Naila Mary, kamei ruina president sw bam e, Regina Gangmei, kamei ruina general secretary swna mi tuang phuam khou hei taanv sw bam e. Kumna kaniw tuang executive members kaniw na, kaniw hei taanv cham bammei nunc hei mpeyna active swmei khatni mansei tanzianlou thaymei, kaniw khou naina bam e. Kumna aniu mei nunc, aniu zat nunc ta kapuang thaulou ni khatni nkhavlou ni twmei tuang lungning ruina, zauhna taanna bam e. Kumna aniu zat khang a ramh nga kaniw ruina assistant mpeyna tiilouna bam e. Kumna kaniw ru khatni Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kumna kaniw ta aniu ruina ariumei ganv khou thunc kulou nuhmei nunc ruina thunc kulou o, kumna kaniw ta katiulou nuhmei nunc ruina katiu chuyna katiulou o. Kumna kaniw ruina taanna bammei hei aniu zat ta ni mpeyna nzian tina re. Kumna aniu hospital hamei thei ravzauhna mei tanmei ganv khou, tabui tuang OPD hamei tabui tuang department talou tiu gay puni twmei sini aniu khang mpeyna kummei riumei tuang e. Kummei cho tiki kaniw tuang through khou ruina aniu khang procedure hei chiuna na kumna, phangmei hamei thei, kage naimei issue hei solve sw ra bammei tuang the. Kumna kaniw ta ni thunc ku e. Kumna tau hei photo session hei ni kumna louna bam tuang e. Zauc chuyna zaucloumei guayna ta ni thunc ku the. Kumna behind the scene khou paklouna bammei, guay ta ni thunc ku e. Kumna mi tuang channel khou, kadam lam cham bammei azu guayna ta ni thunc ku the. Kumna, gayna khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw diu khatni, khatni tuang duan gaymei ni sw kan di tho. Hei kumna salou tuang the. Kumna tau hei photo session hei kumlana bam din the. Kumna na tau hei nap tu zauc khatni sw bam the. Mi hei photo session lui the, kumna nzianmei tuang tat tu hei kumna tu zauc khatni the. Kumna, tauloumei tuang the. Kumna mi hei gay hei nurse the. Kumna, special invitees mi thei, hei guay ta ni kumna guang zaengna tau hei photo lou bam tuang the. Kumna tazei entertainment khou, lam samlouna zauc bam guay ta ni thunc ku the. Hei zauc zuak hei, zauc zuak hei, mpeyna, suimei khat the, directing kummei khou. Ai nam kalum mai bam puni thay mak khe. Tei thu kumna gayna khang nam liang lianglou puni e. Sei hei gay hak bam e. Tau thu photo nammei nam. Za Ryanrao madam, catering department khou laalou ding the. Za Regina, kaipu the ya. Khouna gay the. Hello. Hello. Hei, hei, tua zang gaymei siamna bam gay the. Hei, hei. Tua gaymei sin de the. Tau hei photo session lou bam tina the. One more time. Hei ko, nang ni kulung mak mei. Ta phone sin tu guay nam nam tiki tu nam nam. Sin tu guay kham kai na, ready? Three, two, nang pi how e. Three, two, one, go. One more time. One, two, three. One more time. Go. One, two, three. One, two, three. Nu tha. Tha, tha, tha. Nurse pang mei kai hak de. Hei a, kaniw tuang logo the. Logo ram gay ra san. Ai ding the. Kumna na, nang ganv serve sw bammei bam tei, kumna bialou khat tu dap ne. Husband and wife. Thungc ku the za, catering department khou sw sui pu the. Hei e. Oh, gaymei ganv sin ding the. Hei rui na chicken tei, guangzan tu bammei nunc khang. Hei rui champut the, pum gay pung the. Oh. Oh, ding the. Oh. Gay ding the, za Max ni Manipur hin rui na, Delhi khou tanglouna. Gay tuang la salouna thungc ku ding the. Gay the. Gay pu ding the. Photo session lou da bam tuang the. Gay u the. Thank Annette. Thank ho gala the. Hei photo session. Zauzuak sui hang a swloumei ding the. Photo session. Alright, thank you everyone for watching this video. Kumna zauclouna kadamlou lou bammei guayna ta thungc ku the. Kumna video hei tu tau khou rana kumna ganvloumei sw ni the. Gay ta thungc ku the.